Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İknur Dökmez. Geçenki bölümde hatırlarsanız bunu yapmıştık. Yani boncuk dokuma tezgahını nasıl başlayabiliriz, nasıl kurabiliriz bunu göstermiştim. Bugün de desen yapacağız sizinle. Leopar desenli bileklikleriniz olacak. Bugün bitirmeye çalışacağız videoda. Eğer bana sorularınız olursa bu videonun yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Evet, şimdi dokuma tezgahında bileklik çalışmamıza geçelim. Nasıl bileklik yapacağız bunu görelim. Gerekli olan malzemelere geçiyorum. Böyle delika boncuklarımız var. 3 çeşit. 3 tane renk kullanacağım. Eğer isterseniz böyle boncuk dokuma ipleri var. Onlarla yapabilirsiniz. Bunu önceden de söylemiştim. Balon balıkları için özel üretilen iplerden kullanacağım. 0.12 milimlik kalınlığında ince ama çok çelik gibi bir ip. Kesinlikle parçalanmıyor. Tabi çeşitli kalınlıkları var bunların. Ve boncuk dokuma tezgahında rahatlıkla kullanabileceğimiz 15 numara boncuk dokuma iğneleri var. Bunlar da kısa olarak. İsterseniz tabii ki desenin boyu çok uzun olmayınca kısaları da kullanabilirsiniz. Ben bugün görmeniz açısından uzunu kullanacağım. Ve makas gerekli bize. Şimdilik bu kadar. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Buradan hemen üst taraftan şöyle yakınlaştırdıktan sonra üst taraftan hemen, yani kalın olandan, ilkinden böyle girdiriyorum aşağı doğru ve burada bir düğüm atacağız. 2 defa yani buradan düğüm atalım. İpi ben bağladım ve alttan böyle geçirdik. Şimdi modele direkt başlayabiliriz ama modele başlamayacağım. Ben 5 tane boncuk takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben 5 tane boncuk taktım iğneme ve aşağı kadar indiriyorum. Böyle elimizde tuttuk ve her boşluğa birer tane boncuk yerleştirmiş olduk. Umarım sizler de rahat görebiliyorsunuz. Alttan tutuk kaymasın diye boncuklar ve ipimiz, iğnemiz üstten girecek. Boncukların içinden gireceğim. Üste aldık boncukları elimizde tutturarak ve karşıdan çıkacağım. Yani iplerin içine girdirmemeye çalışacağız. Bu şekilde. Ve böyle çekiyorum. Birinci sıramızı yaptık. Şimdi tekrar alttan girdiriyorum iğneyi. Evet, şimdi ilk sırayı yaptık ve tekrar ipi aşağıdan girdirdim ve iğneme tekrar 5 tane boncuk aldım. Bir bakır, 2 turkuaz, 2 tane de bakır olarak ve aşağı kadar indiriyorum. Tekrar alttan tutacağım şöyle. Ve her boşluğun içine bir tane boncuk yerleştireceğim. Eğer görmekte halen sıkıntı çekiyorsanız ekranı iki elinizde, yani iki parmağınızla böyle açtığınız zaman büyüyecektir. Bu yeni bir özellik. Bilmiyorum sizlerde var mı? Ama yeni bir özellik, YouTube'un yaptığı bir özellik. Daha büyük görebilirsiniz yani.
Ve bu şekilde bastırıyoruz, yukarı çıkartıyoruz. İp aşağıda olduğu için yukarı doğru çıktı boncuklar ve buradan hemen yandan girdiriyorum boncuklardan, iplerin içine girmeden. Ve ipi çekiyorum tekrar. Buradan hemen aşağıdan girdiriyorum tekrar. Tabii yukarıya doğru, aşağıda kalacak ip, yukarıya doğru gelebilmek için bu şekilde kaydırabiliriz. Şimdi 3. sıradayız. Tekrar 5 boncuk aldım. Bu sefer farklı dizilimde. Yine 2 tane bakır aldım. 2 turkuaz aldım. 1 tane de bakır olarak aldım. Ve aşağı indiriyorum. Tabi internetten desen bulabilirsiniz. Desene göre yapabilirsiniz. Ben şimdi böyle size gösteriyorum. Sizler de internetten bulup yapabilirsiniz dediğim gibi. Aşağıdan bastırıyorum yine boncuklardan. Buradan sırayla gireceğiz. Şöyle. Delika boncuk olduğu için düzgün olacak. Yani Miyuki markasının boncukları her zaman düzgün oluyor. Öğrenmek için ilk önce herhangi bir boncukla başlayabilirsiniz tabii ki. Buraları çok aşırı çekmeyin. Şimdi ilk başta düzeltin. Yukarıya çekerseniz de bu sefer tekrar bir bolluk oluşuyor. Ben iğneme tekrar 5 boncuk aldım. Bir turkuaz, bir bakır ve 3 turkuaz olarak ve aşağı indiriyorum. Aşağı indi, alttan elimle tutuyorum. Tuttuktan sonra yukarı doğru kaldıracağım. Aralara girdim diye kontrol edelim tekrar. Ve yukarıda şu an boncukların içinden geçiyorum. Bu şekilde. Şöyle hemen göstereyim. Bir siyah, bir bakır ve 3 tane de turkuaz renkte boncuk aldım. Eğer görmekte zorluk çekiyorsanız ekranı böyle iki elinizle parmağınızla açtığınız zaman YouTube'un yeni özelliği, yani yakınlaştırıyor, büyütüyor. Böyle alttan hemen elimle tutacağım kaydırdıktan sonra. Aralara bir tane boncuk yerleştirmiş olacağız. Boşluklar oluşmasın sakın. Böyle bastırıyoruz yukarı doğru ve kenardan tekrar boncukların içinden geçiyorum. Bu şekilde. Ve iğneyi çekiyorum. Çok fazla ipi çekmeyin. Çekerseniz de gerginlik oluşur. Yanlar düzgün olmaz. İpi alttan geçirdim ve iğneme bir tane bakır ve 4 tane turkuaz renkli boncuk taktım. Aşağı kadar indirdim. İpin altından boncukları böyle tutuyorum. Gördüğünüz gibi desen çıkıyor yavaş yavaş. Ve buradan boncukların içinden geçeceğim. Şöyle düzeltelim. Bu şekilde. Böyle oldu. Ve iğneme bir bakır, 2 turkuaz, bir bakır ve 2 turkuaz aldım. Toplamda 5 tane.
Ve şöyle hemen alta doğru getiriyorum ve elimle şöyle düzeltiyorum. Yukarı doğru çıkması lazım. Ve buradan boncukların içinden geçiyorum. Gördüğünüz gibi gittikçe kolaylaşıyor. Artık çok kolay seri bir şekilde yapabiliriz. Şimdi tekrar iğneme 2 tane turkuaz, 3 tane de bakır renkli boncuk aldım. Aşağı kadar indiriyorum. Hemen ipin altından bastırıyorum, böyle yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Ve elimle de böyle yukarı doğru ittirdim. Artık kendiliğinden duruyor. Ve buradan boncukların içinden geçiyorum. İğneye boncukların içinden geçiyorum ve kesinlikle ipe girdirmiyorum. Buralarda dokuma tezgahına bağladığımız iplerden girdirmiyoruz. İğneme bir tane turkuaz, 2 tane bakır, bir tane siyah ve bir turkuaz boncuk aldım ve aşağı kadar indirdim. Alttan bastırıyorum. Bu şekilde. Boncuklar yukarıda ve aralarından geçiyorum. Geçtim. Ve tekrar hemen aşağı kısmına indiriyorum. İğneyi geçirdim aşağıdan. İğneme bir tane turkuaz, bir bakır, 2 tane siyah ve bir bakır aldım. Şöyle tuttum, aşağı kadar indirdim. Bu şekilde hemen ve elimizde tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Böyle bastırıyoruz. İnternetten desen bulursanız veya kareli bir kağıt, videolarımda belki görmüşsünüzdür. Kareli bir kağıda kendinizde desen çizebilirsiniz. Ona göre boncuk alıp kullanabilirsiniz de, yazabilirsiniz. Ya da fotoğrafını çekebilirsiniz. Üst tarafa çıktığı için hemen girdim. Ve diğer sırayı alacağım birazdan. İğneme bir turkuaz, bir bakır, 3 tane de siyah boncuk aldım. Aşağı kadar indirdim. Hemen alttan tutuyorum. Aralara giriyor. Bu şekilde ve tekrar boncukların içinden geçiyorum. Yukarı doğru ittiriyoruz boncukları. Ve hemen ipi çektikten sonra bu sefer yine alttan girdiriyorum. İğneme bir turkuaz, 2 bakır ve 2 tane de siyah boncuk aldım. Aşağı kadar indirdim. Hemen alttan bu şekilde bastırıyorum. Ne oluyor? Boncuklar yukarı çıkıyor. Ve buradan yan taraftan boncukların içinden geçiyorum. Yani üst taraftan geçmiş oluyoruz aslında. Şöyle göstereyim. Tekrar gösterirken tabii biraz kaydı. Onları düzeltmem lazım. Ve iğneme tekrar 2 tane turkuaz, 3 tane de bakır aldım. Aşağı kadar indirdim. Model çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve boncukları ip aralarından geçiriyorum. Yani bastırıyorum yukarı doğru. Bu sefer geçiyor.
Ve buradan yandan tekrar giriyorum. İşlem hep aynı. Gördüğünüz gibi desen çıktı. Bunu kafanıza göre değiştirebilirsiniz, dediğim gibi çizebilirsiniz de. En son bir kere daha göstereyim, bir desen oluştu bu kadar. Bunu tekrarlayabilirsiniz ya da farklı farklı koyabilirsiniz. Aynı şey oluyor. Ve tekrar iğneme 3 turkuaz, 1 bakır ve bir tane de turkuaz aldık. Daha çabuk olabilmesi için en sonunda alttan geçirmek daha işime geliyor. Buradan yandan geçiriyorum. Boncukların içinden geçiyorum. İplerin içinden değil. Bu şekilde. Bir dahaki bölüme de kapamasını da göstereceğim. Ben yapıyorum, sizler de yapın. Bu şekilde çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Herhalde ilk başta videonun ilk bölümünde, yani ilk başlarken herhalde anlatmadım. Burayı şöyle ölçtüğümüz zaman tam 20 santim geliyor. O yüzden ben burada şöyle bir parmak bırakıyorum. Şöyle buradan da aynı şekilde kalırsa 16 santim. Şöyle baktığımızda ya da 15 santim bu şekilde kalacak. Kapamalarla birlikte rahatlıkla kolumuzda sığıyor. Ama isterseniz bu genişliği biraz daha az geniş bırakabilirsiniz. Yani yarım santim. O şekilde de olabilir. 2022 bitiyor ve 2023'e giriyoruz. Hepinize başta sağlık diliyorum. Güzellikler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Takı yapmaya hep birlikte devam edelim. Beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki yılda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.